A yemma, a yemma, tagi d yiwet n taɣect gar sebɛa tuɣac n nouvel album n Mebruk Ayt Ferḥat i d-yeffɣen ussan-agi n magu 2013. Mebruk Ayt Ferḥat i d-nemlal ussan-agi iruḥ-d di Fransa, u nesteqsa-t ɣef umaynut-agi-nni, a s-id- Amaynut d ayen i fi nehḍer akken la dernière fois, imagine-toi. Nehḍer normalement ad d-yeffeɣ le mois d'octobre, CD-nni-inu. Eh ben, imagine-toi, armi d tura le mois de mai-agi i d-yeffeɣ. Wagi tura yeffeɣ-d officiellement. Tura win yebɣan ad t-id-yaɣ yeffeɣ-d. Il est en vente. Voilà, il est en vente. Le titre neqqar-as Mi d-teɣliḍ yir aɣelluy. Win yetabaɛen neɣ win yebɣan ad iẓer acu i xeddmeɣ. Atan ihi yeffeɣ-d u CD. Acḥal n tuɣac i llan deg-s? Sebɛa daxel. Akken k-id-nniɣ la dernière fois. Normalement xedmeɣ tmanya, sexṣaren-iyi yiwet, dɣa kkseɣ-tt. J'ai préféré ad tt-kkseɣ axir axaṭer texṣer, hada ma kan. Sinon. Anti d taɣect phare, yeɛni? Yeɛni taɣect phare nekkini tin i mi semmaɣ phare, d l'hommage i s-rriɣ i tmeṭṭut-iw. Aṭas i yettɣennin ɣef lxalat n wiyaḍ kan, nekk ɣennaɣ-d ɣef tmeṭṭut-iw kan. Vu les années nesɛedda ensemble. Donc, rriɣ-as hommage i tmeṭṭut-iw. Acḥal n dderya tesɛiḍ yid-s? Sɛiɣ tlata n dderya. D arrac i tlata. Ad ten-iḥrez Rebbi. Ttɛicen akk anda ttɛicen? Di Fransa, merra ttɛicen di Fransa. Donc, ddan d ubrid-iw, ncallah. Nekkini. Yid-m sɛeddaɣ temẓi-w, yis-m iṭij i d-yecreq. Ma ulac-ikem gar wallen-iw, d lxaṭer-inna d am-ixaq. A yemma-s n warraw-iw, mi kem-xtareɣ sɛiɣ lḥeqq. Fell-am ad ssemɣ ul-iw, mrad ad d-yadder lfiraq. A yemma-s. Kan je suis un homme simple, mačči d lɛebd ṭṭalab n la lune. Ayen ay d-yefka Rebbi kan qqareɣ-as mreḥba. Warraw-iw daɣen akit, am nekki, wala ara am nekki. Ḥeqq. Mazal-ik tettruḥuḍ tettuɣaleḍ? Comme d'habitude, comme ǧǧiɣ tamɣart deg yemma dagini, ur tebɣi ara ad teddu. Nettat ur yebɣan ara. Nettat ur nebɣi ara. Nettat ur nebɣi ara, nessewjed-as-id kullec, tettrefuzi toujours. Donc, ur zmireɣ ara ad qqimeɣ plus de 6 mois i Lpari. Donc, deux fois par année. Deux fois par an. Donc, ssiɣ par tous les moyens amek ara arrangiɣ la situation di lxedma, bac akken qqaren di Fransa, qqaren-asen les RTT, les récupérations merra. Donc, bac ad ten-id-sdakreɣ kan en une fois, j'arrive à avoir 2 mois par an. Donc, ttawiɣ-ten-id en deux fois. Qqareɣ toujours, inchallah, inchallah, toujours yella wayen nniḍen, inchallah, wayen lɛali. Voilà. Mi d-teɣliḍ yir aɣelluy, tezwareḍ-d s yir aḍar. A win akken mi tefkiḍ ul, 20 gar-awen i leɛmer. Dan, donc, j'espère que wagi, qqaren-as Ɛli, wagi d axeddam. Voilà, wagi ixeddem-as ssfina. Et bac ad k-iniɣ, yesɛa ssfina. Donc, wagi d, amek i s-qqaren, wagi d électricien, ixdem-iyi trisiti-nni, qal kra kan n wussan, teqqim en panne, ɣriɣ-as ass-agi n Ɛesṭan, kra ad s-tɛiwdeḍ, atan iruḥ. Ad s-d-iniɣ aya. Wallah, ma yessen ad yebisi l'ampoule. Atan bisiɣ-tt tecɛel. Kerheɣ ad d-yas unebdu, kerheɣ ad rzuɣ, tesmenḍaf-iyi ccama, ɣas nettat ɣur-i teddu, mi ẓriɣ mačči inu, ur sqebbleɣ lhedra. Ččureɣ tirga n lexrif, tessewwem-d di lyali. Ma telluẓem d iɣilif, ṛwam txedɛem Ṛebbi. Ččurem-aɣ tirga n lexrif, aql-i ceffu anda rriɣ, ukreɣ lecbak. Ad k-weṣṣiɣ ay ul wer tettu, widak yettnid-sɛeddan fell-ak. A wid izerɛen ssaḥuq akken ad timger umeɣfun, ma lhem